Meic guayna ta gaymei tingzin, meic guayna ta kaluaina riulou da re. Ravguangc ruina meic guayna khou katuang chuzaenghmei neihlamei tei tiiloumei sw diu. Rey tap tammei khou aniu ta damcloumeipu Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e, katuang charynmei zauzian rey aniu ta sei ni katuang suaihiam tiilouna, tingmik gaymei, panty gaymei aniu khang tiilou the. Heikumna sei hei ni aniu Ravguangc tuang ringhmei tuang lat, suaihiam lat khatni aniu ta kaganv kathuicna khou nzianlou bammeipu tuang lungning lat hei aniu zauc dat lana makumh chamh khou khatni kaphian chamh dat khou, sei hei aniu phian chamh khang Bible bam kaneina heikumna phungc guang e. Mi kiu thu Matthew chapter 5 verse 3, Luke chapter 4 verses 17 to 18. Mi tuang kabam kanei khou rui aniu pa palana aniu dui nina kaphian chamh khou, reyliangmei khou ai ruina kumna palou puni the. Matthew chapter 5 verse 3. Bumaengh khou kaniw rana ta lungcsi e twna thaymei nunc tei sangaymei e. Tabui cho tiki tingkauh guangcdic tei kaniw tuang e. Pa kaluai dat khou, Bumaengh khou kaniw rana ta lungcsi e twna thaymei nunc tei sangaymei e. Tabui cho tiki tingkauh guangcdic tei kaniw tuang e. Kaneimei khou ruina aniu Luke chapter 4 verses 17 to 19 tei ni kumna zauc chamh khou, Nazareth khou Jisu ta laalou makmei. Muhzwng Isaia latrik zi tei kakhou tiilou the. Kamei rui latrik zi tei ripat pwkhou, mi lat hei hylou bammei bam tei ariu the. Poubauhmei Bumaengh akhou bam e, lungcsimei guay khou gaychamv dinc ndauh khang kamei rui akhou thauh bullou the. Bangcloumei guay khou mpatloumei, khatni miktiatmei guay khou bou datmei, how datmei dinc ndauh khang ata ndiu guanglou the. Rairiu khangmei guay ta ning tiswlou khang, khatni Poubauhmei rui laalou nuhpui ganv tei dinc ndauh khang e. Mi hei Ravguangc tuang nthanmei ringhmei tuang lat the. Pa palou kummei khou khatni kinglou bammei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tei buna tiiloumei sw diu, Ravguangc ruina kachuloumei sw diu. Aniu Ravguangc khou pumtan nei khou, thuanc ku e. Hymdaihmei Ravguangc, nang tuang charynmei zauzian rui aniu khang sei ni pumh gay rarih gaymei, ningting tak khatni aniu khang nang tuang suaihiam padikna tingmik gaymei Sunday tiilou dat the. Poubauhmei, nang ta thuanc ku e. Nang tuang ringhmei tuang latkaeng ntaw pa patlana aniu makumh chamh nimei ganv khou Poubauhmei nang ruina kachulou o, nang rui bam duanglou o, suaihiamlou o. Jisu zanc khou nai e. Amen. Ntaw aniu ruina pa pat kummei tuang Bible bam kaneimei thu Matthew chapter 5 verse 3, Luke chapter 4 verses 17 to 19. Mi nei khou tei zauclouna aniu ruina Jisu Khrista khatni Ravguangc tuang message tei aniu khou tabui tiilou cho twmei aniu zauc chamh khou, ntaw Matthew chapter 5 verse 3 khou tei saloumei hei, mi hei Sermon on the Mount, luang but ru khou nchamloumei tuang, reyliangmei tuang para kahowmei bam the. Matthew chapter 5 verse 3 hei. Heikumna mi khou hei Jisu Khrista ruina dincloumei hei aniu rui how e, Bumaengh khou lungcsimei twmei hei aniu mi tuang Bible bam khou than thiak thena kumna how e. Bumaengh khou lungcsimei twmei thowkumhmei maansei akhat swna kamei thay pat rui ti thu, mi thay patmeipu tei sangaymei the. Kalam thu kamei thay pat pi ganv khou Ravguangc tuang suaihiam khatni Ravguangc tuang pumtan tei laatow puni, Ravguangc tuang khatni Bumaengh Nthanmei tuang taektw tei pung phana laatow dat puni tuang e. Kumna mi kumhmei nunc khang tei the Ravguangc tuang guangcdic kaniw Ravguangc tuang guangcdic tei suai mun laatow nimei nunc the tei kumna dinclou e. Heikumna mi khou hei aniu ruina zauc bi ganv khou, Greek tuang latkaeng khou heikumna zauc thei kathuk tei buna how e. Mi kiu thu Greek tuang latkaeng khou English khou hei rumei poor sa bammei, aniu latkaeng khou rui lungcsimei twna sa bammei tuang latkaeng hei kanei heikumna nai e. Latkaeng kanei men swna Greek khou heikumna reymei khou lungcsimei twna samei, English khou poor twna samei latkaeng hei Greek khou ptochos twmei khat nai, khatni penas twmei khat nai. Heikumna ntaw sa bammei Matthew ruina hylou bammei tuang Bible, Matthew chapter 5 verse 3 khou kamei ruina sinswmei tuang latkaeng hei ptochos twmei tuang latkaeng Greek khou heikumna piu e. Kumna mi tuang latkaeng kaba hei zauc kei bi ganv khou, i cham chamna lungcsimei hamh mak ge twmei kumna dinclou e. Mi tuang latkaeng kaba hei i cham chamna lungcsimei hamh mak ge, tiki lungcsi kasimei, lungcsi lang langna, tuzang khang sini kakhou ruina pat dat ngam makmei lauthuan tingzin khang heikumna kakhou source tuzang khang hei pat dat mak khe, kakai kasa mak khe, heikumna pheyban puanpiu khang si mak, mpeyna lungcsimei twna samei hei kanganv tang kamei lungcsimei nunc ta heikumna ptochos twna heikumna sa e, heikumna dinc e. Heikumna kaneimei Greekmei tuang latkaeng ruina penas tw bammei hei, penas twmei ruina lungcsimei akhat thu the tiki thu, mi tuang lungcsimei tei thu kakai kasa naimei thu kumhmei, pheyban ni nai, tuzang khang ni katina sini heikumna katuang source tei nai. Tiki thu mpeyna kakhou guang tang makmei, ningmei thungh makmei padik, kage naimei padik, meic rammei thei khat sini tang ngam mak na mpeyna lungning khou neihlamei makmei, zaenggaymei makmei, heikumna swthui la, swmei makmei heikumhmei tuang lulung khou lungcna bammei nunc ta dinc tuang e twna sa e. Heikumhmei ki asei aniu ruina sana bammei Matthew ruina chapter 5:3 khou sichun bammei thu, lungcsimei khou kanganv tangmei sa e. Mi kiu thow thow ta cho, Bumaengh khou lungcsimei sa bammei, kanganv tangmei mi tuang latkaeng piuna bammei nunc hei thow thow ta cho twna heikumna phu kari thei aniu ruina how e taw, Luke chapter 4 verses 17 to 19 khou hyloumei ta aniu ruina zauc kei di how e. Kalam thu Jisu Khrista ruina mi tei katuang lam khou karana kei kumna pa patmei tuang e tuang e. Mi kiu thu Jisu Khrista hei Bumaengh khou lungcsina bammei nunc, Bumaengh khou ryanrana bammei, Bumaengh khou khatni Ravguangc tuang lam khou thay makna bammei, miktiatna bammei nunc tei tiilou khang guang tuang e. Kumna kakhou thu Bumaengh padik nai e twmei tei aniu ruina how e mi tuang Bible bam khou tei. Heikummei tei thu thow thow tha mi kiu, lungcsi bammei nunc khou thow cho, miktiat bammei nunc khou thow cho, Bumaengh tuang lam khou zauc kei bi ganv khou lungc gay chingkhiumei, aniu tuang society khou syanlan sinmei, kazanc tatmei, ningtingmei khou kauh kamei, heikumhmei nunc ti hei kadai swna heikumna saloumei tei heikumna how e. Mi kiu thu kaniw lungc gay tei rui, kaniw ningting tei rui, heikumna kaniw tuang status kauhmei khou lungcna bammei tuang lulung tei ruina kaniw mik ti tiatlou the. Kaniw Ravguangc tuang lam khou interest mak khe, Bumaengh tuang lam khou kaniw hei lunghlou mak khe. Heikumhmei guay tei the. Sei hei lungcsimei khou nganv tangcna lungc bammei, Bumaengh tuang lam khou lungcsina lungcna bammei maansei nunc Sa mak ge. Tiki kaniw tei realize sw dat ni thu, kaniw tei ning patna, kaniw ai lungcsi ding the ai hei, Bumaengh tuang lam khou suanmei ding the twna pat dat kaniw thu, kaniw tei suai mana Ravguangc khou hei kumna gaymei, Ravguangc tuang Bumaengh tuang taktu tei laatowna, Ravguangc tuang guangcdic tei laatow dat puni de tuang e. Hei kumna sei sa bammei, ningtingmei, lungcgay singkhiumei, kazanc tatmei, mi kumhmei society khou aniu lungcna bammei nunc tei, mi nunc di the sei. Bumaengh tuang panty khou thu kadai swna Jisu Khrista ta thay makmei nunc, mi nunc tei Bumaengh tuang panty khou thu beggars di the tuang. Bumaengh tuang panty khou thu kaniw hei nei tu nei zangmei nunc tuang status khou kakai kasa makmei, khatni tu zang khang makmei, mi kumhmei tuang lulung khou lungcna bammei nunc, kakhou source khat si makmei, pheyban punpiu khou makmei, maansei ruina kasing chakloumei lulung khou lungcna bammei tei kumna Bumaengh panty khou mi nunc hei taw sa kummei maansei nunc hei lungcna bammei beggars kummei tuang the, beggars in spirit ni sa nuh the kaniw ta. Spiritual life khou kaniw hei nei tu nei zangmei, lungcsi liangmei party ke the. Mi nunc khang tei kamei Jisu Khrista rui ni katuang Bumaengh tuang taktu tei hei kumna tiilou dat khang guang tuang e, tuang e. Hei kumna mi tei thay pat dat kani tei thu, mi tei thay pat dat kani tei thu, ai hei, nang hei Bumaengh khou lungcsi the, ai Bumaengh khou taw sa kummei kai liangmei, lungcsi liangmei tuang status khou ai bam the twmei arana thay pat ni tei thu, suai makna Ravguangc khou aniu hei nkhalou khang guang puni the tei tuang e. Nkhalou khang guang puni the, Ravguangc khou Bumaengh tuang taktu tei titulou khang aniu guang puni de. Mi khou ta thow paan khou rui aniu guang chang chau tei the. Jisu Khrista paan khou rui aniu Bumaengh tuang taktu hei aniu tu khang the. Bumaengh tuang taktu tei laatow khang the. Ravguangc tuang khumki khou tei guang lana, Bumaengh tuang taktu tei aniu tu rana, tat kamei kaganv khou aniu lulung hei Bumaengh tuang beggars sw bam sini, Bumaengh tuang nei tu nei zangmei akhat sw bam khwan sini, ntaw ganv khou thu aniu hei Ravguangc le twna kaganv kathuicna, tingmik kathuicna aniu Bumaengh tuang taktu hei tu cham tan tanna bammei ganv di the tw tuang e. Hei zaeng rui nang ai hei rey khou Bumaengh tuang beggar akhat swna, nei tu nei zangmei tuang Bumaengh tuang panty khou swna lungclou bam sini asei thu mi tei sw lak nina the tw tuang e. Heikum aniu rana na thei, aniu rana na asei hei, ai hei former beggars in spiritual life sw bam cho, hamei thei taw taw sini ai hei mpeyna Ravguangc tuang taktu, tingmik tingmik khou, kaganv kaganv khou ai hei Ravguangc le na Bumaengh tuang taktu hei tu bam di cho, tu cham bam di cho, hamei thei ai beggar sw bam di cho, beggar tuang condition khou bam cho twmei aniu rana na sei hei zauc kei da rana, aniu Christian tuang panty hei tagu khou kani kasiam suina aniu lungc da khou twmei hei aniu sei hei mi tuang Bible bam kanei khou ruina aniu ta kumna tii ningtowlou da re, khatni aniu ta katiulou da re. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang taktu tei aniu kaganv kathuicna tuna bam nai e. Kumna ki ti thu aniu tabui tuang lulung khou bam cho twmei aniu rana thay nai e. Aniu hei Bumaengh tuang bekha, beggar swna bam cho twmei aniu thanna thay rana, aniu rana na, aniu lwmmei tuang panty khou, Bumaengh tuang panty khou hei daic thauna kachaeng ringhmei nunc akhat khat swna lungc bam khou khatni lungc bam khang nai the twmei hei meic guayna khou asei hei duinana kaganv nai bammei lungc khou phian chammei tuang the. Chulouna kingloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiiloumei sw kan di tho. Jisu zanc hymdaihmei sw di tho. Amen.